Hai calok batin, hai bèk kabeuet. Teuma tapeualah kai meu'en poli dah siat. Nyoe hana olahraga, tanyoe pih hana sehat. Ya, nyan bah. Nyan kon sapeue laén, kon sapeue laén. Ya, sisa lé Iblih. Ya, nyang lagèe buet tanyoe inoe, taseupôt sampai hana meuteumé meugrib. Ha, grup-grup watèe seupôt, watèe ka meukeurah meugrib, ya mana teungoh reuôh-reuôh, nyan kheueh nyang meurusakkan keuseuhatan. Ya. Sehingga teuseumayang meugrib teungeut teuh, tabeuet ka teungeut teuh. Ya, meunan. Pikiran teuh hana. Ya, meunan. Jadi, olahraga nyan keu bermacam. Olahraga bak seumayang lima watèe, 17 rakaat. Ya, nyan olahraga paleng rayeuk geupeugah lé Allah. Ya, meunan. Coba rukuk beucet teuôt. Rukuk beuteupat rueng. Ci kheun tasbèh beutroh siblah geuh. Ya. Siuroe 17 rakaat. 17 boh rukuk. Ya, meunan. 24 boh sujud. Ya. Hana olahraga nyang pula pingkui. Ya. Nyang keujeuet keu yue tasbèh beuleu-leu supaya mangat meurasa darah tanyoe dari ateueh u yup. Neurasakan mantong, meunyoe miseue tanyoe tatasbèh sigoe dua goe, cit tapeugah mantong peuning. Tapi meunyoe tatasbèh troh siblah goe, ka teunang darah. Sab tapeugah. Nasib nyan olahraga untuk tanyoe. Ya. Nasib nyan olahraga. Cuma hana galak teuma na ni tanyoe galak pèk bola cit, ha, beutôi. Mati suet pruet-pruet. Nyang gèt ureueng ikreun pun bak meu'en poli nyan, bèk ipeuubat lé dokto. Hai lôn ka mita ubat keudroe, peuék keudroe mantong. Nyan dum mita keuseuhatan, jitreun pruet payah operasi. Nyan meunan na mita keuseuhatan. Keu lagèe mita keuseuhatan, ngieng, keu peunan lem jam kaméng cit. Nyan kon, nyan. Nyan ata kafé untuk nyan. Ya, meunan. Nyan janyoe mantong bantu ureueng dari Lhokseumawe. Ureueng inong geujak ngon gobnyan ka itamong Kristen. Karena nyang tunangan gobnyan awak Kristen, buleuen 2 nyoe peresmian di gereja. Yue meudoa keu bancara bri riwang bansa pun meudoa. Pertama, jih hana iman pungkot. Sidroeneuh nyoe ya beuet. Nyang phon-phon, boh nyang ka trép. Beuneuteupue. Le that beuban ureueng chik teuh nyang harôh tatuboh lé tanyoe. Nyang beuneuteupue. Peue ata beuban? Umu 7 thon wajéb bagi ureueng chik geutanyoe meuhana desya geuh geupeurunoe etikeuet geutanyoe. Geupeurunoe etikeuet 50. Geupeurunoe masalah Nabi Muhammad. Geupeurunoe akhlak. Geupeurunoe nyang wajéb. Nyan keuwajéban bagi ureueng chik. Umu 10 thon meunyoe hana raté meukeureujakan geupok. Umu 15 thon apabila ka selesai, baru lepas tanggung jawab ureueng chik. Apabila ureueng chik nyoe hana geulaksanakan umu 7 thon, umu 10 thon hana geulaksanakan sampai dewasa geutanyoe, etikeuet gohlom jeulaih, huköm gohlom jeulaih, itu dosa besar bagi orang tua kita. Dan dosa bagi geutanyoe. Dumna desya geutanyoe, meubacut dan antikeuet menyangkut dengan ketuhanan. Ya, meubacut hana. Meunyoe tanyong Tuhan padum droe bisa jadi banyak meunan jawaban. Meunyoe meunan etikeuet, aneuk ureueng Islam apabila ka dewasa hana etikeuet tauhid lam jiwa jih, nyan hana lé geugabong ngon ureueng Islam. Bèk salah muphom sabe, bèk kana indatu nèk jih Islam. Jih kon lé hana lé hubungan ngon ureueng chik jih. Pakri sifat jih, jih jinoe kana ié-ié ureueng Islam. Watèe dewasa jih hana kosong akidah, jih murtad. Jadi, ureueng kafé nyoe na nyang beuriktikad nyang salah, na nyang kosong daripada akidah. Ya, baik, Teungku. Jadi, jinoe droeneuh beuet ilmu tauhid beubeutôi, beuet nyang peureulèe untuk tuboh desya droeneuh nyang ka hana neumeurunoe watèe umu 7 thon dan desya ureueng chik. Ya, jadi jinoe kan di ureueng chik geutanyoe geubi bu, geupeulahé teuh, geubi bu, geubi nyoe, geubi jih, geujaga teuh. Kon tanyoe watèe dewasa geutanyoe, peue tapeukirim dua nyan, desya tapeukirim. Satu bagi Teungku. Bèk neupike hana satu. Uroe nyoe droeneuh hana neuseumayang. Hana taseumayang geutanyoe gara-gara peunoh hana geupeurunoe lé ureueng chik. Dumna desya hana taseumayang, nyang keudumnan desya ureueng chik ka gara-gara geutanyoe. Ha, jadi nyan beuneuteupeu. Maka jinoe ka geutiek lé Allah meuteumpat beuet, beulajarlah. Ibadat beusunggoh, ibadat, beulajar, mengulang, menghafal. Ya, meunyoe hana, hana cerita. Bèk peugawa-gawa droeneuh jinoe, peugawa meunoe, peugawa meudéh, karena geutanyoe takalon, biasa meunan, asa meunan keu huköm. Di ureueng asai ka lheueh ajok sikula bak aneuk luwa sikula ka lheueh geuh. Pulang cukup bangga geuh ka jeuet keu peugawée aneuk geuh. Seumayang meucupu that. Ya, etikeuet meucupu that. Cukup bangga ureueng chik, bangga that bak teurimong racun nyang nyan. Bangga geuh. Ya. Oh, ilôn, gobnyan ngon saleh that-that gobnyan. Saleh. Meuratéb keudroe. Ya sulok, ya sulok, teukalut, ya kalut. Meuratéb keudroe. Tapi tamong nuraka gara-gara nyan. Cerita peukara uroe kiamat singoh. Bina desya gobnyan ka lam turban gobnyan ngon sabe desya geutanyoe. Gobnyan kan hana desya droe, ka hana desya geutanyoe. Nyan ban huköm. Nah, jadi payah beuet sunggoh. Allahu a'lam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إنعامه. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأصحابه. هذا ما دعت إليه حاجة المتفهمين لمنهاج الفقه بشرح يحل ألفاظه ويبين مراده ويتمم مفاده على وجه لطيف خال عن الحشو والتطويل، حاو للدليل والتعليل. والله أسأل أن ينفع به، وهو حسبي ونعم الوكيل. Bermula sekalian, sebutan yang baik itu mustahak bagi Allah atau milik bagi Allah. Ala in'ami, itu sabit ateueh in'amnya Allah. Jadi nyan dua boh khabar, khabar lillah dan ala in'ami nyan pun khabar jih. Bermula sekalian puji itu sabit bagi Allah, itu sabit ateueh in'amnya Allah. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad, dan bermula rahmat dan sejahtera itu sabit ateueh penghulu kami, penghulu kami Muhammad, wa alihi dan al Muhammad, wa sahabihi dan sahabatnya Muhammad. Kami. Hadza, bermula ini. Nyoe lagée geutanyoe tuléh surat, dengan ini surat kami sampaikan, saya ananda sampaikan kepada ayahanda bunda. Nah, jadi dengan ini, dengan ini nyoe, ini nyoe nyang teuh ini. Ini ata laulée, sebelum tuléh. Jadi sebelum geutanyoe tuléh, kana ini nyang kepala. Jadi hadza nyoe kembali kepada peue nyang na dalam zihin, dalam ulée, dalam dada Teungku Musannif Jalalul Mahalli. Bermula ini, itu ma yang diseru kepadanya ma oleh hajat. Makna yang diseru, yang dihôi lé hajat. Bermula ini itu ma yang dihajati, kita singkat surat. Bermula ini itu ma da'at ilaihi hajatun, bermula ini itu yang dibutuhkan. Ya. Bagi orang yang memahami bagi kitab Minhaj dalam ilmu fiqah. Maksudnya, nyoe hana peutapleu mufradat jih, karena nyoe tapeupun mantong berkat. Maksudnya, Teungku Jalalul Mahalli Sesudah memuji Allah dan sesudah berselawat kepada Rasulullah dan sahabat beliau, geubayangkan ini, artinya sesuatu yang ada dalam zihinku, sesuatu yang ada dalam kepalaku, itu barang yang dibutuhkan. Ya, mana hajat. Barang yang sangat butuh bagi orang yang ingin memahami, bagi kita menuntut ilmu tentang. Apakah ingin kita memahami ilmu fiqah dalam kitab Minhaj? Sangat butuh. Hajat betul. Butuh betul kepada apa yang ada dalam diri. Nyan ban makna. Peue dalam diri droeneuh teungku? Kadang cit peue lé hana meutateupeue peue lam diri droeneuh. Min syarhin, daripada sebuah syarah. Makna syarhin penjelasan. Syarah. Idah. Syarah itu yuhillu alfadha, yang dapat diurai ia akan susunan lafaznya matan Minhaj. Nyang man yuhillu alfaz untuk penyata tarakib, untuk penyata susunan nyang na lam kitab matan Minhaj. Karena kitab matan Minhaj nyoe kitab ringkas, kitab mukhtasar, kitab paneuk, teuntèe susunan kalimat jih hana sempurna. Perlu dijelaskan oleh jalma ahli. Inilah syarahnya. Wa yubayinu muradahu, dan diperjelas oleh syarah ini akan maksudnya matan Minhaj. Kadang nyang tapahami dalam kitab Minhaj hana jelas, diperjelas oleh syarah. Kadang maksud matan Minhaj pakiban, nyang lahé jih meunoe, padahai nyang maksud kon meunan. Nyang lahé lafai lagèe nyoe, tapi nyang maksud kon meunan. Nyoe diperjelas di syarah. Syarahnya sebagai penjelas. Juru bahasa matan Minhaj lah. Meunan. Wa yutammimu mufadahu, dan disempurnakan oleh syarah ini akan faedahnya kitab Minhaj. Memang dalam kitab Minhaj ka cukup faedah, hana faedah. Tapi perlu disempurnakan bacut teuk. Hana hal nyang hana sempurna, maka syarah inilah yang menyempurnakan. Jadi, nyoe peue nyang na lam zihin Jalal Mahalli adalah sebagai susunan-susunan karangan-karangan yang dapat, yang disebutkan dengan, yang dinamakan dengan syarah, yang bisa menghasilkan tiga macam. Pertama, yuhillu alfaz, kedua, yubayinu murad, ketiga, yutammimul mufad. Bagaimana susunan itu? Ala wajhi latif, di atas bentuk yang tipis, bentuk yang ringkas, hanya sekadar empat jilid saja. Nyan kalau ringkas jeuet nyoe. Ulée ureuëng nyan nyoe hana geukira nyoe, nyoe saban lagée qul huwallahu ahad. Nyang dumnan makna. Nyoe yue gohlom geutuléh lé Jalal Malik nyan ban peuet boh jilid nyan ka na lam ulée. Andai kata miseue jih geutanyoe na sajan beuseureuta Teungku Jalal Mahali, jinoe bék ilée neutuléh Teungku, niji pidato, jeuet pidato nyoe ata meunoe nyoe, ata Mahali nyoe. Neupidato mantong, jiteureukam mantong bék neutuléh jeuet. Nyan ban utak ureuëng jameun. Nyan tingkat Jalal Mahali. Ya, Alamah Muhakkik Jalal Mahali. Bak abad ke-7. Coba bayangkan dengan utak Imam Syafi'i. Coba bayangkan dengan utak sahabat, dengan hati para sahabat. Maka ureuëng nyang beuhe tok-tok daga peugah droe malém, nyan ureuëng hana turi ureuëng malém. Dan turi, atau meurumpok deungon ureuëng malém. Ya, meunan. Hana turi. Ya, meunan. Nyoe di Jalal Mahali nyoe sebelum geutuléh ka na nyang geukheun haza bunoe. Nyan mandum ka na lam ulée. Lagée na lam ulée geutanyoe tanak lakée péng bak ureuëng chik. Nyan ka na lam ulée sigohlom tatuléh surat. Peunteng nyoe kitab Mahali saboh. Peue kitab lom, kitab, ya, peunan kitab-kitab nyang alat. Nyoe peureulée péng 2 juta. Nyan ka na lam ulée teuh. Hai, meunyoe ureuëng chik tanyoe miseue ureuëng awam tapeugah Mahali 1 juta saboh. Nyan hana geuteupeue, hana lupa jih nyan. Ya peubloe ju leumo-leumo. Ya, meunan, na meukira pih. Teupeugah nyan. Ha, jadi nyan ka na lam ulée gohlom teutuléh. Teuta éh singoh peue keuneuk peugah bak Abu. Ka na lam ulée tanyoe nyan. Ya, ka na. Jadi, ata nyang na lam ulée nyan keuh nyang geutuléh lé Jalal Mahali nyoe. Kon lagée ureuëng peungarang jinoe. Ya, meunan. Di peungarang profesor-profesor jinoe, doktor-doktor jinoe, ya, Yamaha, Yamaha du, hai maha-maha guru. Gobnyan simalam ngi kita pota, nyoe jinoe na ureuëng peugah skripsi. Judul jih peue atra? Judul jih menyangkut dayah Malikussaleh. Geujak bak geutanyoe. Geutuléh. Ka na meubandum lembar nyang dimaksud ka lheueh ajoe. Ka geucok doktor gobnyan. Jadi makanya bék gadôh ingat geutanyoe. Bék gadôh ingat. Dan bék taanggap bahwasanya Imam Syafi'i lagée profesor jinoe. Ya. Nyan profesor jinoe nyan adalah dhui ata Syafi'i nyang garang. Dhui iéleumé Syafi'i geususon jeuet keu doktor. Nyan keunan. Kalau neukrek-krek sapat, kalau neukrek-krek sapat, kalau nyoe inoe lam mari, kalau lam kitab laén, kalau nyan dak nyang Mesir nyan cit. Oh, lôn, ureuëng nyan di Mesir, di Mesir nyan cit. Tamong lam pustaka, kitab sikrek-krek sapat tuléh peugah jalan droe. Ya, ka bangga nyan. Dewa keunoe ka peugah uju brok-brok teut. Ka keumbali. Ya, lah. Inoe kana nyang pat di nyan, di paya cicin, Pak. Ya, beuna. Ka pengaruh ureuëng tanyoe jak keunan. Nyang mita iéleumé raya kan? Iéleumé raya. Ya, padahai bari kitab anjing. Nyang jih dibaca kitab hana roh bari. Hana roh bari. Oleh nyan di jih dianggap geutanyoe hana teupeue ata jipeugah. Nyan dum jahé lom. Dak boleh ka teupeugah, teupeugah di nyoe gob teupeue siat lôn peugah. Nyan jih hana that merasa. Demikian jadi. Dianggap lom ureueng laén nyang teupeue sama sekali tanya. Jadi, meunyoe murakab, meunyoe meususon, kon saboh meususon. Nam boh jahé kon saboh. Pun jahé beurata. Teuapluk jahé tajak u dayah tameurunoe. Bèk peugah brôk teuk, tanyoe tahoreumat. Tateupeue hana jeuet, tapi tahoreumat cit, mangat peucaya lé ureueng. Tapi peugah keu macam-macam dunia, ya, nyan ka keu. Nyang payah kok gati. Kon na. Adoe pidato peugah teungku-teungku aneuk muphom, atau meujak Mesir, ini begitu, ya. Ya, meunan jalan. Takot, ya. Peugah je keupada seumayang. Ka bid'ah, na peundapat nyan jinoe ulama-ulama inoe, ini. Karena nyan objek ulama kafarat, ya, ka angkat ke. Hasan jai that rumoh kafarat tiep-tiep uroe sabab guni sapoe ibu. Nek jumpa kafarat nyan sabab guni sigoe tadi. Saboh guni simalam beungoh teutarek 10 ribèe sapoe meurumpok seudeukah. Ya. Pun saboh-saboh moto kafarat nyan. Meunyoe peugah objek teungku. Ya, lagèe ata Puspa jih uroe nyan. Kafarat Puspa i Medan, teumeuninggai Puspa, toke Puspa. Bak tuboh malam. Ha, jadi, jok ngon moto ju. Moto. Jadi, padum boh moto breueh, po teurudon saboh moto. Ha, saboh moto truk kan. Moto raya. Ya, ka nyan kafarat po ju. Nyan meunyoe meunan na tiep-tiep uroe saboh-saboh dayah, nyan nyoe objek. Nyoe ban tajak teungku na 20 droe nyang peuet ureueng beuet bukon jak bak ureueng meuninggai nyoe teungku boh kafarat ureueng cit lôn. Insya Allah geuh geujok yue breueh saboh guni. Geuyue boh kafarat seumayang 50 thon. Saboh guni breueh. Meucok-cok di tanyoe nyan, cok keunoe, cok keudeh, cok keunoe, cok keudeh. Ulôn bajèe-bajèe jai tu. Nyan jok seudeukah 15 ribèe sapoe. Kan jok tajak u blang dan dari kafarat nyan. Di Fir'aun tu kan lôn tajak u blang. Cuma nyan buet. Dipeugah lé gob objek. Nyan penghinaan, ya, penghinaan. Ha, ka. Nyoe ubeuet mantong teungku nyoe. Ubeuet. Hai teungku, di Jalal Ma'ali sebelum geusyarah Matan Minhaj, bina kitab Imam Nawawi mandum ka bina lom lé. Bina kitab Imam Rafi'i mandum ka bina lom lé. Bèk neupiké ureueng nyan pakiban ulèe. Ya, beuna. Lagèe ulèe geutanyoe kon. Ya, beuna. Geukarang kitab Tuhfah lé Ibnu Hajar. 4 buleuen geukarang kitab Tuhfah nyan. Teungoh sakét, 4 buleuen geukarang. Geutanyoe tabeuet han tamat sithon, khutubah nyang han tamat sithon. Tabeuet. Ha, gobnyan geukarang 4 buleuen. Nyan dum tajam geuteumuléh, dum nan tajam iéleumé geuh, dum nan le iéleumé lam ulée. Geucurahkan lam 10 boh jilid kitab Tuhfah. Tapeugah seusaban tanyoe ngon gobnyan. Oh. Meuék si keunan hana saban. Jadi makanya bèk teupeudaya, katanya bèk teupeungaruh ngon hamba-hamba nyan. Khalin anil hasywi wa tatwil, lagi yang sunyi daripada hasywi dan daripada tatwil. Kheun hasywi, hasywi peupanyang cit hasywi. Tapi peupanyang nyoe meuklèe cit tapeupanyang, kheun hasywi. Tatamah daripada maksud. Tambahan maksud, pun tambahan maksud meunoe meusti jih. Trok sidroe ureueng jak jok aneuk. Meusti jih. Bak teungku, atau bak keunoe meusti jih. Peureulèe kalimat peugah haba lôn troh dari Peureulak ataupun dari Pat. Lôn jak ba aneuk miet sidroe bak teungku Pat. Serahkan bak teungku. Ka lôn teurimong, insya Allah. Sama-sama tanasihati. Nyan bebon, nyan haba bebas. Nyan hana seupôt, hana hasywi dan hana tatwil. Be maksud, be nan tapeugah. Meunyoe hasywi, ha, mina pakai hasywi. Mana hasywi artinya na sampingan haba. Troh lôn teungku di Kuala Simpang. Jadi gura that paham inoe ka. Ha. Panyang geude peugah soal tarekat-tarekat Kuala Simpang, na keudroe ahli batasa, na macam-macam tarekat inoe ka. Abéh buet nyang keujeuet lôn jak jok aneuk miet nyoe sidroe keunoe bak teungku. Jih bunoe ka siteungoh jih geupeugah haba lôn. Nyan hasywi, maksudnya hasywi. Nyang di luar maksudan nyan hasywi. Nyan meuklèe. Meuklèe teutambahan, nyan hasywi geukheun. Meunyoe hana meuklèe di ceulah-ceulah maksud geupeupanyang, nyan geukheun tatwil. Ha, nyan tatwil nan jih. Ya, di ceulah-ceulah maksud, lagèe miseue tatwil khutbah. Tatwil rukun khutbah. Jadi, lheueh pujoe, peupanyang pujoe. Lheueh nyan, tamah lom seulaweuet, panyang seulaweuet, tamah lom doa, panyang doa, tamah wasiet, panyang wasiet. Nyan geukheun tatwil meunan. Nyan tatwil. Peupanyang, peutamah, meuklèe, nyan hasywi. Meunyoe tambahan daripada maksud di ceulah-ceulah pembicaraan, nyan geukheun tatwil. Hana nyoe, bebas lôn peugah kheun nyan. Hana hasywi, hana tatwil. Hawil dalil wa tahlil lagi melengkapi, meliputi bagi dalil dan tahlil. Yang maksud dalil musbit bagi hukum. Ayat, hadis, nyan dalil. Ya, benar. Jadi dalil dan tahlil. Jadi nyang kheun dalil bak dalam ma yuzkaru li isbatil hukmi min kitabin au sunnatin au ijma'in au qiyasin au istishabin. Ya, istishab. Meunyoe tahlil, ya, meunyoe tahlil, tapeugah ilat. Ya, taboh ilat di ateueh dalil. Nyoe na lam kitab Mahalli. Melengkapi, meliputi bagi dalil dan tahlil. Wallah as'alu, akan Allah aku mohon, Ay yanfa'a bihi, bahwa memberi manfaat ya Allah dengan niat syarah ini. Beuna manfaat bagi ureuëng beuet beujeuet di sistem amal peue nyang na meutuléh dalam kitab syarah nyan. Wa huwa hasbi, dianya Allah itu yang mencukupkan bagiku, nyang peusép untuk tanyoe hanya Allah. Peue nyang hana, peue hana sép, nyang peusép Allah. Sabab barang nyan mandum bak Allah, sép hana sép pulang bak Allah. Barang cit bak Allah sagai na. Geutanyoe peureulée rezeki, nyang peusép rezeki Allah. Hai peusép di ureuëng laén. Sabab meunyoe hana kadar-kadar Allah, han sép. Meunyoe ka kadar Allah, han sép, kita han sép. Maka hana peue tapeugah, wah gob bari peusép. Wa hasbi. Ianya Allah itu hasbi, yang mencukupkan bagi lôn. Wa ni'mal wakil, dan sebaik-baik yang memelihara. Nyang macam hana wakil pelihara pih jeuet, mu'in pih jeuet, nyang menolong pih jeuet. Ya, jadi macam-macam makna daripada wakil. Allah sebaik-baik yang memelihara, atau Allah sebaik-baik yang menolong, atau Allah sebaik-baik tempat menyerahkan diri, di mana wakil dan makna dalam yang peugah. Ya. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولذوي الحقوق علينا. المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم نور بالكتاب أبصارنا، واشرح به صدورنا، واستعمل به أبداننا، وانطلق به لساننا، وقو به عزمنا، بحولك وقوتك فإنك على كل شيء قدير. اللهم إنا استودعناك ما علمتنا فاردده إلينا عند احتياجنا إليه، ولا تنسنا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله.